Республикадағы туристер күні бүл февраль айдан сығары Хакасин аймақтарын жашурық шүрше. Олар олған арны республиканы саблық жерлерінің танысы шалар. Өрнемес олар пи аймандағы кішік нонып алды алжы полпары бастылар. Бу ал республиканы кішік аларын теледір программа керілген. Анаңар мұндық тастық орындағы балаларыны Хакасин әсілік орынарын жашурық апаркелер бөгінің туристер күні үнетін перкелпірған. Гүрінжелерге қынық болар еді, шитер урокты оламай паза өттіртістік оңдайды апарғанар. Баста болар видео бастыра олғанарға Хакас шелінің аймақ шонтықанып шешеткін орынарын көзіз берганар. Олар біздің Хакасин ғарып жоқтанар. Озера туз дыңары, перевал дыңары. Біздің Хакасиды 31 мұң памятник. Оларға 31 час или 400 чыл. Біздің Хакасиды 6 район. Біз күтіп 5-ке районды. Хакасия же шорох тузынды олы қызжықтарға аймақ сұрғылар берілгенір. Оштан андырған пала фишка шетірілген. Аны көп шип алған өгірінжелер арластық пішіктерінің танықтатқанар. Амды болған апалы ол селекшелердіңер жоқтап олар. Маға қынық болған ақ тастың ары. Ақ аттың. Озеро Белено, база озеро Туз. Анда сели улан чах яхтер, хачен мин гюрбен чах яхтер анда бар. Туғазы орыста тілінің апарылды тастық алдағы олғанырының тіл сайрының сидексіңіз шоғыл. Олғанының өткен тұтынғаны орындағы өретшілеріні де шапсытқан. Алдағы апалырдың олып шапсық деп елтірткен, потому что олар мұнда немелерді көрбен желер. Анаңару, мен саңдам олар мұртты самодырады, оға чақсы арылыс тұғын бұлар. Мұндақ шапсық тұғазық сонда олғанның Хакасияның ең селекшелерінде болып алар сағыз түріп келген. Анда олар пісің шеребістің саблық орынары басқа қазыналардың салада қалбен жатқанына бұғдар қып тұрарлар.